UHoseya isahluko sesixhenxe. Ekumphiliseni kwam uSirayeli kusuke kutyhileke ubugwenxa bukaEfrayim nobubi bakwaSamari, kuba besebenza ubuxoki. Isela lingene, amatutu abhonyule ngaphandle. Abatsho entliziyweni yabo ukuthi, Ndobukhumbula bonke ububi babo, ngokuba zibangqongile iintlondi zabo, zabakho phambi kobuso bam. Bamvuyisele ukumkani ngeento zabo ezimbi, nabathetheli ngokuxoka kwabo. Bonke bephela bangabakrexezi, banjengeziko lezonka elibaselwe ngumojizonka, okha ayeke ukukhwezela, lo gama axovula intlama, ide ifukuke. Ngemini yokumkani wethu abathetheli bazixhayele isifo ngobushushu bewayini, uthabathene nabagxeki. Ngokuba bayisondeze intliziyo yabo emlaleni wabo ngathi kusezikweni lezonka. Bonke ubusuku ulele umojizonka wabo, kusasa lona livutha njengomlilo olenyayo. Bonke bephela bashushu njengeziko lezonka, bayadla abagwebi babo, bonke ukumkani babo bawile, akukho namnye kubo undinqulayo. UEfrayim yena uzekazekana nezizwe. UEfrayim uliqebengwana lesonka elingaguqulwanga. Abasemzini bawadlile amandla akhe, ukanti yena akazi, nezimvi zithe saa kuye, noko akazi yena. Iqhayiya likaSirayeli liyangqina ebusweni bakhe, noko ababuyeli kuYehova uThixo wabo, abamfuni kuko konke oku. UEfrayim unjengevukuthu elimathileyo, elingenantliziyo. Babiza iYiputa, baya eAsiriya. Ndothi bakubona ukuba bayaya, ndiwutwabulule phezu kwabo umnatha wam, ndibathobe njengeentaka zezulu. Ndiya kubathethisa ngokweendaba endazivakalisayo ebandleni labo. Yeha ke bona, kuba babalekile kum! Yimbubho kubo, kuba bakreqile kum! Mna ngendibakhulule, basuka bona bathetha amanga ngam. Abakhalanga kum ngeentliziyo zabo, basuka bamana bebhomboloza ezililini zabo. Baqukana ngenxa yengqolowa newayini entsha, baphambuka bandichasa. Mna ndiziqeqeshile, ndazomeleza iingalo zabo, ke bona bacinga ububi ngam, babuya kodwa ababuyeli phezulu. Banjengesaphetha esityeketyeke, baya kuwa likrele abathetheli babo ngenxa yobhavumo lolwimi lwabo, oko kukungculelwa kwabo ezweni laseYiputa. Amen.